khangnote tung panin ah la hoih tak i zak manin nakpi takin lungdam hang, Topa thupha piaksak hen. Tuna hun, hunpi ama deihtan siapa sang pah ni. Tuni hun zang ning bel, tang cimpi hi, aman zan nitak a, a nu thang tawh nang sa ding mang lo ka hi leh. Siapa nang zang leh nang ci. Nang leh, ken na sang pahpah mai. Nang kipah ciang. Nitak a, ka hih thei hi khol lo, ka tate hong huh hi. Singbuaite khawng hong huh ciang, a kihih thei liamliam, a kingeh thei. Ko bangci dia, out of date. Ka gen zel. Kei bek a nang ka kisak leh ko hoih teng lian, tua ko kei ka man pen Pune pan 1983 kum. 83 kum a sipai sa pan ang ciah lian kai ve. Tua laitak ciangciang pen computer om lo, sipai sa buk khawl ei ah computer om lo. Kong ciah kum ding lian 83 kum March kha ciang khat America pan computer khat hong tung kici in ka lai sikha gen a kigen ke, ken hong kha lo e. Tua Dr. Bill a Australia pan hong kangkangte tapa khat bek in khoih thei ci in i lungsim thei kici ko tua i ci in a sikha dan a ko nga ngaihsun in computer pen tuate ko nung ciang a at pai ten bel a lom a tang a tung ta in siam a muh computer meja khawng lam a muh ci ni maw. In, pawi ciang hong ka gen te, ha ta pianpian a ka gen te. Tua 1983 kum malam teng khempeuh ko hih lai na theih ding uh a, i Sia Lian Lamte, Sia Kap Paute, Sia Dal Mangte, a kua teng hi a. Tua teng pen computer siam lo e, in hi thei lo lo. In a hang, a hui nong pha lo ta i te, lawmte naupangte hong siam in bang hiam khat nong ci. In bangci a cim phawng zaw deuh le no a ding a, bangci a mipite a ding a, heh ding khat a i bawl mawk aw ci ni. In tuni a i gen nop thu pen vantung gam i ut takpi mah diam cih ahi ve, ka thulu koih pen. In a kisai khol kei phial zong vantung gam i ut takpi mah diam aw, hia kikhawm kong in hi teng tawh man tawh in, lumuzi dan a kikaikhawm i hiam nong thei khol lo mate. In a kita, a kinai teng, a kita nau teng, a kimelkhia teng kikhopna dan lel a i neih a hiam nong thei khol lo mate. A hiam a ut khat nei a, tua vantung gam a utte ta teng, a kikhawmkhawm kha i hiam zong thei lo mate. Tua ciang a hih lai ah leitung hi ta in bangci dia, lumuzi bek tawh kikaikhawm a, i kibat lohna teng paikhia ni, i kibatna teng bek hih ni a ci pawl i hi hiam zong thei lo maw. Tua ciang a, a thu a ka pat ciang a, vantung gam i ut takpi mah diam ci, thulu a koih kai ve in, kisai khol lo. Zongin vantung gam a uthuai takpi mah diam huai. In Malaysia ka tun lai a, America leitang tung leng, a leitang a bang a na ci de aw, ci zen ve aw, na ku thi ning. America leitang pen Malaysia tawh kibang lo khang el ding. A koici tam ci zen ve aw. Ka tunte hi America tung ta in. Hih pen, hih sang a hoih zaw vantung gam, vantung gam bang a ci de aw ci leuleu tun. Vantung gam bang a ci de aw ka cih laitak a ka lungsim sungah phawk hi ne. Vantung gam pen hih lai mun mah ding hi, hih teng khempeuh a hau tung khit takteh kum 1000 sung bek vantung ah va om dingin kum 1000 khit ciangah hih a tuaksuk dingin i ten tul nading mun na hi ahih ciangah hih tengah om khempeuh haltum zia, hoih lo khempeuh haltum dingin mualsangte niam dingin tuipite om nawn lo dingin, hih a vantung gam en le hang a, mawhna lut ma-in mihingte in a ngah zawh loh a thuk tuipi khawng om khol lo dan ahi ve. Mun khempeuh i ut bangbang a pai kawikawi theih nading a tui lian om khol lo in a, mawhna hong lut ciang Noah i tuicin tun ciang a leitang khenkham lian in, tua tuipi in mi khempeuh kizop nading gamla ding a, a khenkham gawp tuipi in mun a la dan i theih teh, vantung gam hih lai mun ding mah na hi mai cih khat maw. In tua pen tuni a i ngaihsut ding a i lungsim sungah vantung gam a ut taktak mah kai na, no zong na ci le vantung gam a ut taktak mah i hih leh maw, i hih loh i nuntakna hong kikhelsak dingin um hi maw. In tuni thului mahmah sin in, a lui mahmah, a tul thei lo, vantung dongah a kisut ding na in a thak hi lo. Ei lam bangah effort bawl in, effort khat bawl, pawlpi mite khat peuh a kin khat, laitan nei ta se leng, na ta, na kei leng, Pasian thu a gen nuam khat in, no khat tawh kipan in a, siapa in khat in, effort bawlna pen aman a hi thei tawh pa la. Tua ciangin a dang khat in hong gen, la leuleu, a dang khat in la leuleu, a dang khat in gen. Tua effort nih le thum siate gen teng a et takteh, aman zong gen thei lo ding hi ta in, hong gen teh, pawlpi mimal khat a hiam, siate a sang nangawn a thu a bun zaw ei i Kawlgam ah pawlpi mi nei lua i hi ve. Bang hang hiam cih leh a lamdang dang a thakthak om lo in a lui vive kigen in Pasian thu pen tua lakah a thak, a zang na khuai dingah a behlap i siam leh cih bek hi. Tua lo a tangthu bui piak kibang mai ahih ciangin, Pasian thu gen nuam khempeuh in gen thei la le maw. In Lai Siangtho kikhel tuan lo in, a hang tul thei ngei lo in, tua pen nong tuni a tul thei lo, Lai Siangtho thei kum suk ni, na kihum un la, ken thu na khan nei ni. Ka nuntaknate hong bawl Pa Pasian aw, tuni hun dam khat la ka kikup ding uh. Hih leitungah a piangsa le a piang lai dingte khempeuh Pa Pasian aw, ka mit ka au a ka muh theih ding uh kitangsak. Tangtawng pek pana kipan nangmah in mite na it a, a piang lai ding le a hun a bei dong nong lah mana le tuni na tom theih pen a sut ding hi ung, nang hong kithuahpih inla, mimal khempeuh phattuamna hong suaksak in, ka Topa Jesu min tawh kong ngen, Pa Pasian aw. Amen. Babylon khua lamdang lian mahmah in, minthang mahmah in, Babylon kumpipa Nebuchadnezzar pen, hih lam teng mei mitsak lel kimpi, hih lam lian, kim za deuh lian ci maw. Za deuh mai mate. Hih lam ah, sim lian. Hih Babylon, Daniel a lian sungah a mi i sim ciang, Babylon kumpipa lian peuhmah in ah, tua le tua laitaka amah nopsa lua ahih cianga, ka tu a tate nong hih bangin a nopsa suak tam maw cih lunghimawhna a neih laitak a Mordecai, Mordecai in tua pen a mangman, tua tawh kisai pen tu ciang dong a bei lo thu, tua i nuntakna ding nangawn a kihel, tua pen sut ding a kipan hi a. In Babylon gam pen Pasian in Babel i cih buai gawp, confusion, telmel nei lo pan ai ve kipat ciang a maw. In tua pan a hong kipat teh en le hang, dotna le dawnna danin koih le hang. In hi takah Babylon kumpipa Nebuchadnezzar, bang hangin Pasian in Babylon kumpipa hi mangmansak sese hiam? Bang hangah mansak hiam? Nang le kei a dingah phatuam i ci dia, bang phatuam en le hang. Ahi hangin thusim a lak thei vantungah Pasian khat a om hi. Amah in mailamah bang thu piang ning cih Nebuchadnezzar kumpipa tungah hong hilh zo hi. Nebuchadnezzar kumpipa in bang a piang tam maw, ka tu ka ta ka suan ka hakten a uk suaksuak tam maw a cih laitakah Pasian in hilh ai ve. Hilh in ah leitung bei ding dong hilh in, ngaihsun le hang tua i ka deihna pen ah, mi tampi tak in a theih loh hang Pasian in a gel khat om in, a gelsa khat om in, khatvei nite hong tangtung ding hih genkholhna pen Lai Siangtho ah i neih i hamphat dan. Tun mi tampi takin ah, kamsang Job a cih tampi tak hong thu na ngai leu cin, i Facebook ah hong piang khat bang ka lungsim hong sukha mahmah khat bang hiam cih leh, ei Zomi Adventist ah hong kikhah in, guai hi pa kua hiam, kua hiam cihte hong gen uh ciang a, Kam Hau naupa hi, tu laitak Tulsa a om hi. Tua pa in zong kum 1000 khawng nusut e maw. En leu cin no, en leu cin bang na ci mu tam maw thei lo. En leu cin hong kikhem lam na theih kei leh hong kikhem ahi aw. Hong kikhem lam na theih kei leh hong kikhem ahi aw. Lauhuai maw. Tua bang thu kihilhte a man loh lam na tel kei leh na up loh nang thu om kei. Lai Siangtho sung tawh kituak lo cih na theih kei leh na up loh nang zong om kei. Lauhuai mahmah ta, tua ciang mi tampi takin hong kum 1000 sut kei, bottomless pit khawngah ke suksuk, ke suksuk, kum 1000 ke suksuk ci kei. Tua pen ahi loh lam na tel kei leh bangci na nam um lo thei ding. Mawk cih a, kum thang Seven Day hi lo ahih manin mawk cih ding zong hi sam lo e. Nang le nang in hong kikhem lam na theih kei leh hong kikhem ahi aw. Hih pen i hamphat dan pen mailam a thupiang ding khempeuh hong genkhol, hong genkholhkholh banga hong tun teh i mul tho in, i ci mul tho in, nu aw pa aw a ci hi ve. Ken tukal sung Donald Trump in Sunday holiday a bawl ding sai thu hi cih pen, MUC News ah hong gen uh in a, tua pen internet hong lian in ka et leh hih hong mah hi mah ai ve. Tua ciang a, tua gen khit teh computer mi siam luai ciang a zuau ahi tam maw cih zan lam khawng a thute ka hi, ka lawmte pawlkhat, computer siamte bawl khawng na hi hong ci khawng a mah ciang a, a taktak ahi tam maw ci ngaihsun. Tua pa gen khit teh i ei mi vomte, ei pawlte khat in hong gen mah ahi ve. Tua takte aw a man takpi hi teh cih khat. Man le man kei le phamawh kei e, i bangci dia genkholhna hong tangtung ding hi. A lauhuai dan pen tun number 666 bang, dawimangpa in mite in a awlmawh loh ding a, number 666 a tal khawng a ti, ci-a gelhsak in, a khut khawng ah ti suaisak. A ke, a vun lak khawng ah thun in computer chip a cih ham khat te tawh thunsak. En tua bang dingin na kiging ding card khawng ah, ID card khawng ah, mawtaw nambat khawng ah, Pa Pau Hau Pau te mawtaw pen nambat 666 hi lian se hi ve, gai man om lai a. Nambat 666 lawmte in ciamnuih in, na mawtaw nambat 6 no, sapi ciaptehna ngai ta lo no maw ci. Tua pen a tom te hong accident hong kitaih mang zan ta lai lai. Nambat 666 ahi hang hi maw ci e. Tua bang zong hi ding maw, hi lo ding tua khawng. Nambat 666 hong koici pai ding. En tua ding a i ngaihsut laitak a en thei loin ei nambat 666 a ngah hi gige thei nak lauhuai hi ve. Tua mana tun a tuamtuam tampi tak hong pai in tua Sunday law khawng. Sunday law hong pai ding ci-in Donald Trump in sai thu tua lamsang tawh en ngaihsunsun in, a kuamah peuh Seventh Day Adventist te Sabbath ni off lo ding hong cih ciangah sem khat hong in tua pen Donald Trump sai thu hi nai lo cihna na i lungnuam lai e. I pandan a tuam. Pasian in hih Sabbath ni pen sukha lo ding, Hosea 51 a neu 30 limtak a na gen ahi ve. Tua pen en va awn mah loin a tua Donald Trump in Sunday law tang ding hong ci bek ngakngak in, a nang a tua lam pan a hong pai loin ei a pa tua hi khin ta ci zong om thei. Tua mana dawimangpa in ahi lo lam pan bangci lam ta hong hi tong tel hang ei. Tu hi lai a zong genkhawmna a gen pen a gen bang lian a ban a ban a hong tangtung in, hih takah en le hang, bang hanga Babylon kumpipa in hih mah man sek sese hiam? Pasian in mailam a thu ding nang le kei hong it ahih mana gupna na ngah nop a, vantung na ngah nop leh i theih ding a deihna hih pa mang a mansak ahi ve. En le hang aw. Tuate a mipilte dong e, a mipilte dong in, mipilte in thei lo. Bang kuan thei ding? Tuzan ka mang gen sim a le ci leng amah heuhau mai aw. Ka mang hong gen lo. Ka mang hong gen lo, la khiatna hong gen lo ci leng hai mai maw taw. A taw taw ka kumpipa taw mang hong gen phot le cin kong khiatna hong gen lo ci leng. A lawmpan a hi lo. A mang gen ding ken thei lo ka ci. Hong that ding ci ta lawm lawm ahi ve. En le hang. Kumpipa mipilte in mang le khiatna thei lo ciangin kumpipa in bangci sawm a uang deuh lo maw, en le hang maw. Daniel a lian 2 neu 12, tua thu hangin kumpipa heh mahmah Babylon sunga om thudot mipilte khempeuh thahlup khit dingin thu pia hi. A la uang deuh lo maw, na lungsim ah na ci uh hia? Tua mang a khiatna thei lo, a mang gen thei lo, tua kuan gen thei ding, tua lo a thei lo teng hong that ning ci mahmah kumpipa uang deuh lo maw? Donald Trump in hong pai ding, no kai, Indianapolis a Seventh Day teng ka mang hong gen, a khiatna hong gen, na thei kei hong that ning ci leh bang kisai na ci na ua. Hih takah na ngaihsun uh maw? A kisaina khat om. Tua Donald Trump in ci leh bang kisai hi mah. Ahi hang kumpipa Nebuchadnezzar kumpipa in a mipilte dong a a theih loh teh hong that ning a cih pen thah a cih tham hi ahi. Bang hang? A man tua mipil teng maw, khawi in a nek bang hisak in, thuaksak khat peuh a theih ding cianga a dot ding a, an lim nono, an hoih nono, amah bang lian a neksak thaman a piak a tuam khawi ahih cianga, sum bei a a khawi ahih cianga, tua tekah a theih lote pen a cih kong that ding hi, kong a kan khin ding hi a cih pen a cih thei hi ci zen ahi ve. A si no maw? Mawkmawk a kumpipa in ha, ka mite, don hei keu lo, van nu khei le, ci hi lo. Khat mite thuaksa khat om le, ka theih ding mah cia sum le pai bei a, ama kumpi in a, a khawi, a puah, a zunte ahih man a, cih thei hi ahi ve khat maw. Tua tak ciang a, tua tak a, Midangte in na mang gen in, hi takah thah loh ding a sawm teh, na mang gen lecin kawlkhen mang gen ung ci. Gen teh na mang gen leh, ci a ve, a mang gen hi leh, tua a siamsiamte, mitphial bawlte, tua ten a ut a nuam khat gen ding uh ci a ve. Tua pen dong, kumpipa thei ciang a ut lo e. In tua tak teh, thah ding a hong sawm lian teh, tua lakah Daniel le a lawmte li kikhel ahih ciangin, tua teng zong mat kul ta. A dot masak lai-in amau kihel kei leh kilawm a dan maw. In tua pen amau a kimat khak teh bang thu a kinawhsiat le tua naw hi ua, a bang thu bang lau mai, den in ci hiuheu e. In tua ciangin a sawltakte na gente a la maw, kua tua le kumpipa in hong ngah thei tam maw ci in, thah khit ding thu Daniel in a theih ciangin, kumpipa kiangah bang ngen a, a lawmte kiangah bang gen hiam, hi takah Daniel te lawmta teng in a zak lian teh, a la maw kaw ci in a, Daniel in a lawm bang gen hiam ci le, hi takah en leng, Daniel 2 a neu 19. Tua ciangin Daniel kumpipa kiangah pai a, a mang matkhiatna a hilh theih nading hun tawmvei ngah nading phalna ngen hi. Tua hun tawmvei a man bang ci sawm ai tam na um hiam, na ngaihsun thei hiam? Pasian dong ning a ci hi gige na ci na ua. Hih peuhmah pen bang Pasian kiang pan ahih ciang Pasian dong ning a ci ahi. Hun tawmvei na ngah thei ding ci. Tua teh ngah thei tham. Ngaihsun le cin, nang le kei in i ci ngam dia, ngaihsun aw. Daniel upna a khauh veve lai in, hun tawmvei ngah nong pia zo diam ci a a nget pen. Ngaihsun le, ngai hen la, ngah thei tuan kei le e. Maw, a dang te sang heh zaw lai kha dih ve. Ai hang, Daniel in upna muanna nei man a, hun tawmvei nong pia thei dia ci. A ci khit tak teh, aman a lawmte bang thu gen. Tua ciangin Daniel in a inn ah ciah a lawmte Hananiah, Mishael, Azariah te kiangah thupiang teng a gen hi. Amah in Babylon a mipil dangte tawh amah le lawmte a kithahkhawm loh nading thuthuk tawh kisai-in vana Pasian tungah lainatna a ngen ding un amaute kun hi. Hih lai-ah Daniel in hun haksa, thu haksa a om ciang Topa a khutdan mate, a haksa, ei hong haksatna i tuahte Pasian kiangah i belh ding a kul ziam maw? In a tua taka hih banga a nget liante Daniel in a kumpipa mang bang lian a mu zen e. Kumpipa mang bang a mu lian in, kumpipa muh bang lian a mu in tua ciang, Daniel in, hih takah Pasian in Daniel tungah mang le a khiatna a hilh ciangin amah in kua tungah phatna pia hiam? A mang mu ta ahih ciangin nang ka pu ka pate Pasian na hi a, kong phat a, kong zahtak hi. Nangmah in pilna le thahatna nong pia zo hi. Thungetna zong za, kumpipa kiangah ka gen ding thu nong lak zo hi, a ci hi. In lungdam koh zong a kul ziam maw? Ei mawtaw hawl in, mawtaw ei paikhia ding ciang lau ciat kong ngen mate, nong na ta ci diam maw? Topa cidam takin tonpih kik o ci. Pai, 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 pai. Takte inn tung in phak, phak, phak sa tai khiang mate. Topa nuam sim ci khol lo maw e. Nuam sim ci bilbil, cidam taka tung in a Topa nuam sim ci ding pen. A tua lampang pen kimangngilh i sap lai te ka ngen ngen ngah te lungdam hang kici khol lo ka ding maw. Daniel in tua hi lo. A mang a muh hi takte Topa Pasian nong hehpihna tawh nang hong hilh a lungdam sim nuam sim in nang hong phat hi ci maw. Tua zong Daniel tungtawn a i phawk uh ding ci ni. A mang muh Nebuchadnezzar kumpipa mang pen hi ai. Hi milimpi hi, milimpi khat mu in. Tua milimpi pen Daniel gen kumpipa in a mang sungah a muh thu nam nih bang hiam, nam nih hiam milimpi khat hi. Tua takteh suangtum nih ahi. Khiatna nih maw? Ya, Daniel in kumpipa aw, na mangte, na mang a tedalal milim lian mah a pha khat na mu a, kihtakhuai mahmah in na mai-ah ding hi. Tua pen milim in khiatna nei bang a lukham a awng un a gil sum ngaw khe kah pasik i a khetek sik le buan kihel hi in. Tua khit cianga tua hun laitaka suangtum khat kuama khuk lo in tua mun tak deng tun hi taka ngaihsun le ei koi lai a om maw? Genkholhna tu dong tangtung nai, a tangtung khin tampi om in a tangtung nai lo om lai hi aw, ngaihsun le mawte. Daniel, na vil gige laitakin mihing khuata kikhuk lo suangtum khat hong tuk hi. Tua in sik le buan kihel milim khepek deng zan hi ai ve. A lu deng lo, a awng deng lo, a khepek, khemeh sawmte laitaka pawlkhat khauh, pawlkhat nip, hon laitaka deng zan ai ve. En le hang. Hih pen i tu na mawhna tul lo maw? A tungsa tampi tak om in a, a tung nai lo tampi tak om lai. Bang hun a deng a, en le hang maw? A den hun lian pen khemeh sawm hun laitaka deng ai ve. A khen a gen ta ai ve. A lukham hi na muh pen, a lukham hi awng mun hi, a gil sum ngaw hi, a khepek a khe kah pasik hi, a khepek pen sik le buan kihel in, khemeh sawm hi. Tua laitaka tua sik le buan kihel khemeh khepek deng in, tua khit takteh tua milimpi pen kitamzan in vui suak in huih laka leng mang in, tua khit teh tua suangtum pen hong lian hong lian in leitung dim hi ai ve. Tua khit teh tua manin kumpipa aw, nang pen a lu nai ve, kham. Nang kham hi in, a hiang maw, nang sanga a gina lo zaw kumpi khat hong khang dingin, nang bel ka uk suaksuak tam maw ci-a ngaihsun na cianga uk suak lo dingin, nang sanga kumpi, ngun kumpi hong khang dingin, ngun kumpi in nang vat dingin, khamsa ngun man tawm zaw napi in kisat leh ngun khauh zaw se ahi ve, kham nip zaw ahi cianga kham in lel. Tate ngun kumpi pen sumngo in sat zan ding, sumngo kumpi. Sumngo le ngun sat khawm le sumngo pen man tawm mahmah napi in khauh zaw se ahi ve. In tua pen sumngo kumpi le kahpasik, kahpasik le sumngo sat khawm le kahpasik man tawm mahmah a hiang sat zan zaw ahi ve. Tua kahpasik pen a khauh mahmah laitaka khemeh sawm a kikhen in, a khemeh sawm teng pen pawlkhat tung man banga nip dingin pawlkhat sikza khauh ding. Tua hun laitaka Jesu gam hong khut ding ahi ve. Tua pen ngaihsun aw maw, ka lungsimah lui mahmah, a zaza ta dinga lui kei a zong, ka zak cil bel 62 kum hi. Tua a kipan ken ka zak in ken zong sim in na, kei a dingin zong nong a sang lui zaw kha thei maw, kei sang uk zaw nong kul le maw. In 62 kum a ka zak hi, tu dong mah kisut le, sapi ciaptehna 63 kum khawng a ka sut uh hi, tu dong mah sut le, Sunday law ka gen uh hi, tu dong mah gen le. Tua hun laitakte in kibang mah hi lai lo. Mangmuhna 17, a neu 17 ka gen uh. I maw, khat vei ni teh Pasian a um lo laklawh bek teng maw, kithukhat a, Pasian a um lo khempeuh a kithukhat nadingin Pasian in ngaihsutna pia hi ci ahi ve. Mangmuhna a lian 17, a neu 17 na leu cin. In Pasian a um lo lam nih bek om ding in ah, lam khat pen Pasian upna, Pasian belhna, Pasian thumanna, Pasian up a umte kalsuan dan. Lam khat pen a lehlam hi. Biakna hi a taka a tam hang a taka nam nih bek, nih bek hi a. Pasian a maw, dawi a hi lo. Pasian a maw, Satan a hi lo. In biakna hi zahta, biakinn tampi tak om hang, lawmte pa le sipuai zia ya, i no teng in sawm a khat nong piak ding uh le, ei teng biakinn khat phuan a hi lo ya, cih teng tawh a pai lawmlawm teng a om mana, i sia nih a omna, i guitar khat a omna le biakinn khat ding lianlian a cih dan maw. In upna ah nam nih bek, Pasian a maw, dawimangpa ahi lo. Tua ciang Mangmuhna 17 neu 17 ah i maw, Pasian a um lo vet teng pen a kikum khat theih nading, a kithutuah theih nadingin, a kilom hen theih nadingin, a te tang le tahum pen lom hen un ci zen ei ve. Khiatna nei sa ing tua tu mun te ka tel semsem ciang. Lom hen kei le bang ci ding. A thelthang om kha thei ding e, a kia peuh om kha ve na ci na ua. Ai kei le tahum lom hen ding ina. Tua teng a lom hen khit ciang a, tua teng pen a lom a hal tum ding ai ve. Ngaihsun o. Tun ei Zomite kilom hen i sawmsawm dan. Lom khat i kisuah ding i sawmsawm dan. Pasian a hi le hoih, Pasian a hi kei le a tang ding te lakah khial het lo, hih khial om het lo ding a, vantung mite bang ci, a sa sem te. Topa, tang bek bawh hoih uh na maw, tahum na po a le, tahum a ong ka pa bawh ai ve. Te, tahum teng, ka bawh bawh pak diu hi a, bawh keu, bawh keu. Leitung mei dong a sa ko na. Vui sak phot uh. A ga a kimuh khit tak te. Tahum teng lom hen masa dingin tua kete bia ko ding. Tang teng hen tua ka sa lam ko in ci a na Topa Jesu in. Tun ei a lom hen dinga kituaktuak ta Zomi innkuan. Sia lo Zomi innkuan hoih mahmah. Bang hang a hoih mahmah hiam cih leh, i dahna ei le ei kivui zo lo hiam, America tu sawm a han kuang a han na mawk le kul a ciang a tutung, ka sanggam bang misia tungtang bang a no teng mah a kuamah tengin nong hehpihna bang nong huhna tawh hi kei le sanggampa kipawlna na kipawl kha lo a ciang a han ding zong ngam lo a vek pia kei sik hi mi me kai ve. In tua ding launa Zomi innkuan a i kipawl a sum i khiat bel khial lo. Mihing i te si thei i te tua ciang ahi hang biakna tawh kisai lo. Aina nong ta siam leu ci. Biakna tawh kisai lo. I biakinn i sapan i tawh bangmah kisai kei. Ai ve. Kei bang, hanciam ning a ci tua hong pai lai ding te a bel. Ka hih theih tawpin hanciam ning, Sabbath ni bel, a nung ama eu lo mai sawm ning, no vantung om na ut kei le nong kei ul le ling a ci pian a, na ut kei tak tu le a, ta ta ci ling kei mu se leng zong, kei gua vantung ka len tu hang, ka nung len na khol lo le ling maw. A hang leng tu, leng tu dam dam leng ul lo hi lo maw, ul lo maw. I lek tia bai khin ding a ci na no. Kong to nai, kong challenge nai, no zong hehsak ding, dek suai ke siapa nang nusia in ka len ta, ke le ci ding e. In tua mana bangmah hi ta le guai. A lom hen, tahum lom hen na kha bel. Kihel kei buang leng, lom hen ahi aw. Kipum khasak ding, khen tel lo ding, hih khial om lo ding a lom hen ahi aw. Tua pen thupi sa kai ve. In Babylon kumpipa in zong tua dan a, a hi ngaihsut teh, bangmah hi ta le tua le kei lu kai le kham hi maw, ka lu bek kham hi a, tun a om zong kham hi in, a gil zong sum a bel kham, khe zong kham lim hi suak leng pen. Kei a tawntung a uk ding hi mawk ding ka hi teh, kham milim khat sung pi kua a sang khat bawl in mi khempeuh besak ai ve. Bang na phawk kua guai. Ken ka phawk ka nong gen maw. Milim bete in Buddha gam i Kawlgam ah mangman a mangman ciang ua, lotdaw zum pen hi lo. A mang mute, a mang lak a mang mute. Zomite i gam mu ding hi ci khat gen mo kai. Niu in hun lai. Zomite in Kawlgam mu ding hi ci a gen te. A man dektakna tun a luanzin mupa Zomi mai mate. Ahi hang aman niu in tua hun laitak a bang ci lak hiam cih leh ni mukha ni a bang lian a. Tua hong uh ding ahih leh, tua pen tangtungsak ding. Zogam panin ah i lotdaw inn ding pen la hen la, lotdaw inn ding a tung khum pen Zogam pan kila le ci. Phaitua hong pai un, phaitua suangsan kitawhna, suangsan hong la uh in inn khum ding ai. Tua lotdaw inn pen phaitu gama i suangsan tawh khuh ci ve aw. Tua ciangah tua pen tua Zomite in uk i cih pen tua ai a ci dan a. A hang a taktak a na hi lo tun zong kumpi a lian pen ahi lo a ngai a, i Khalkhate mate Khalkha a Thantangte a in a nihna tu to ta mawk ai ve. A taktak a a nihna cih pen a uk mah hi mai ta ai ve. Pamung khai ta mong in zong a gen ve. Kawlgam ka uk hi ci maw, khat vei lotdaw amah a chairman hi ngei ci ni. In Pasian bel hong koih ciang khat om mai ve. A hang milim beten bang ci. Literally a tangtung ding a phaitu gam pan a suangsan to in a lotdaw khuhsak. Nebuchadnezzar kumpipa in zong tua dan ahi leh kham, a vekpi in kham hi leh kei hi ding ka te ci-in kham milim besak mate. Ngaihsun leng Nebuchadnezzar kumpipa pen kham milim, kham lutang khiatna bang hiam? Nebuchadnezzar kumpipa ahi ve. Hi takah en leng amah in mite na leitung teng ganhing teng le vasa teng uk dingin hong koih hi. Tua kham lutang in nangmah na hi hi. Dan zira in gen a ve, limtaka gen in. A hang tua kham lutang nangmah na hi hi a cih khit ciangah, a banah ngun kumpi hong pai maw? Hih ngun kumpi pen kua hi ding hiam? E leng kham khit ciangah Babylon gam a tawntungin a kip mah a diam kip lo. Babylon Mangmuhna 14 ah a neu 6 pan a 7na khawng sim leng vantung nihna in Babylon a cim zo hi, a cim zo hi nih vei ci maw? Babylon nih vei kisia ding nawn lo. In Babylon a kisia ciang, hih takah nang khit ciangin nang sangah neu zo kumpi gamdang khat hong piang ding hi. Babylon pen Nebuchadnezzar kumpipa khit teh, tukapa Belshazzar in len lai hi. Daniel a lian 7 ah en le hang, humpi khat hong tuipi sung pan hong pusuak hi na. Tua tuipi sung pana hong pusuak humpi a khe khat sangkhan ahi ve. Tua a sangkhan pen Nebuchadnezzar kumpipa le Belshazzar maw, Belshazzar. In Belshazzar hun lian ciangah a pu uh Nebuchadnezzar kumpipa lak i Jerusalem biakinn pana khamhai teng tawh zuang dawn ahi ve. By the way, ya, en le hang, ka phawk khat dan na nung lam khat vei gen khin ta kibang. Babylon te in Jerusalem a Solomon hun a kham tampi tak a neih uh pen a ning a tawng a Babylon ten la hi ven maw? Solomon biakinn a hal hi ciang, tua Solomon neih hauhna khempeuh tun kawm. Tua ci leh ka lungsim uh sungah khat pen tua Solomon neih khempeuh Babylon ten a ning a tawng a lai ven maw? Babylon te kuan zo, Medo Persia in, Medo Persia te kuan zo, Greek in, Greek kuan zo, Rome in, Rome kuan zo. I zo lo, kuamah a sim om nawn lo hi aw. Tua leh Solomon kumpipa kiangah hauhna khempeuh kua kiangah om? Tua pen phawk sawt lo zen ahi ven, a lawm lawm aw. Lawmte hau mahmah in kei cih pen a hau mahmah, leitung hauhna khempeuh a nei sitset ahi ve. Mangmuhna 17 ah numei en sim aw le. Tua numei pen a kizuak numei, mi siangthote si a kham, hai a tawi numei pen Hauhna khempeuh tawh kham leng mun tawh kizem a ci na. A taktak a tu laitak a tua Mangmuhna 17 a numei pen hauhpi a hau. Tulsa hong gen uh, tutung Tulsa ka paina. Tangvalte nih na na kan mahmah in, i Puno a ci uh na, a nih a an langte hi. Puno le Kimno. Tua teh kop i nasep teng pen a sun a zan a ka nu ci uh la aw, tua teh a hih hi lo, a hun bei khempeuh tua hi. Tua teh tua kihou kha le cin bel a gen ding uh hau mahmah ci. Kimno tawm khat cik ka dong, Puno bel kihou kha lo. Puno a hia pa khua le pian pu. En, Kimno in bang ciam ci, i maw sia lamdang mahmah hi aw, i tua ka company uh bus pen, tua i sang bus zazate. Aw, i hiam taitate. Ni khat in a man lilian hawl theih setset dingin 75 ka zo ci. Zingsang a ka pat ai pen lo. Khazin a pat a pan a pan in thuah, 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 thuah in a pei thuah bang a vek pia. Man lian in khat hawl khia. Tua bang a pai pen ni khat in 75 zo um ci ai ve. Tua pen a company ni thei lo ci. A company ne a man a cih ciang a tua pen Roman Catholic te a dan ai ve. I sai gawlpipi i sum hi a American kumpi in zong trillion a leiba ci ai ve, leiba. Leiba. Nuai nung. Tua le, tua le, no, ci le. Ci le, tua le, na thu mang ni, ci buli ve. Hi America te leiba kua kiangah nei maw. A leiba nei ten, tua le, na ka thu na man lo kei ding le, na leiba te mu lo, meng le, ci hoih ve, phot in, na kam tam tuak hi ve. Leiba le sakha kici. America ten a thunei banga a puah bangbang hang. Na thunei lo a nei khinkhian kua, Mangmuhna 17 ah numei kua tungah tu ai, sapi tungah tu hi ve. Sakol tungah i tut teh kua thunei. Sakol in a ut uh nang paipih a, a tungah a pan a ut uh nang paipih. Maw. A tungah in a khau len in, a taw sa in a khau kai le, hi lam a tai na bang koi ve ngai sa hi ci di ve. A tungah in thu nei e. Tua ciang Mangmuhna 17 na sim le cin maw. Tua numei pen Papa e, Roman Catholic te i Pope lian pen thu nei di. Na, tun bel i gen hang khiatna nei lo kei. A hang pen hi ta le lai ciang a. No zong tua thei tawm ta ding a lamdang lo lo a hi hang maw. 63 kum khawng a ka gen gen lai te un. Unbelievable. Up theih ding thu hi lo. Ha? Tua laitak a Baptist te le Roman Catholic te tonnang a sang ka lai bang a kei Seven Day, Tuitum teng LBM, Tonzang teng RC, a sang ka pi thuak am ka ci bang ka lawmte uh RC hi. Tuitum teng pen Baptist hi nong ai ciang a ko kisel, kisel. Tuitum teng ta kisel. Thuak am lawm thuak am in na zai. No Sunday ni pen, no, na tanu hang a, ama no Lai Siangtho sung a om lo. RC te bawl sai ve. Hi kei, hi kei, ci kei. Lawm thuak am in. Ya pau kap, ya om ding, ya pau. Tua, i na nial kei uh. Tua a gen ma nei. Sunday ni pen ko bawl lai. Na ci hiam maw? In, a hang, tua hun lai te a, up huai lo a hiam tun. Lamdang lo a. Tun lo a sa pan ta ding in dong, kilamdang kei e. A hi thu hi. Mate a kibang lo teng pai khe dingin a kibang teng zang ding hi peuh lo maw. Ai le. Ai hang, tua teng khempeuh gen kholhna hi aw. Lawng khat a ging ding. Hiah Greek kumpi, sumo kumpi pen Greek kumpi hi. Hun kumpi ahi Medo-Persia khit ciangin bang kumpi hong piang hiam? Alexander kumpi, Greek kumpi hong piang in. Tua khit ciangin Sumgaw kumpi, gam thumna leitung khempeuh uk ding hi. Alexander bang a hak dan. India gam Indus gun gei dong pai in a gal a sim ding om nawn lo in, a sim ding om nawn lo in, kap zing in kum 30 na pan khauh pai hi lo in kum 30. Tun kum 30 a pa khualam sin a nei le ka kawm lo. Kum 30 a pa pian na om le khualam sin le. Khaipi maw, ka lai khaipi. En i ka gual sia, i na kong mang lai ngai suk pen bang ci. Tu la tekin tua zan phun ei hi le na khap pai di ven hi pa maw. Alexander zong pen kum 30 bek a hah lai ta ding e, na khat bek kita lo ding e, a lai sai. A cia lamte nasa taka pawi bawl ding a ci le, pneumonia zu tam ne lua in tua hang tua si khai kei le. Lamdang mahmah maw, Alexander pen, tua pen hiam bang mun ah, Daniel a lian 7 ah, ka gei kha ta na la kai ve lu hi ta maw. Tuate tam vai. Tua khit ciang, hih khe me ngai pen, zong ah kumpi maw, kumpi gam lina pen bang lim tawh kilak hiam, taksa sik tawh. Man tawm mahmah, khauh mahmah maw. Hih pen en le hang. Tua khit ciangin kumpi gam lina hong piang ding a, sik bangin khauh ding hi, sik in na khempeuh san nen gawp a, guai gui bangin amah in a masa kumpi gam teng khempeuh sukham ding hi. En le hang, hih takah a laisai, a genkhawlna a tangtun ziau dan pen. Hih takah a khe bek en lian lian cin a khe pen, pawlkhat tungman, pawlkhat sik, se, se guai. Mah sin leng, lamdang sa bek. Pasian piak hi mawk in maw. Hihte maw, a taktak a tu ciangciang tung khin in, a tung nai lo khat bek om hi lo, a taktak a. Hih pen thului mahmah tawh kibat hang, i theihsasa hi ci hang, limtakin sing kik le uh cin, tua i theihsa tengin hong thak suaksak in, a la mahmah zen aw cih ding hi lo maw, ahi ve. Rome Empire hong kiat khit ciangin bang hong piang hiam? En le hang maw. A khepek le a khemete khenkhat sik le khenkhat tungman kikawm na mu hi. Tua in kumpi gam kikhen thang ni cihna ahi, tungman le sik kigawm thei lo ahi mah bangin sik bangin a hoih khawng khat khauh ciang a khauh ding a, pawlkhat nem ding hi. Khemete khenkhat sik hi a, khenkhat tungman ahi mah bangin kumpi gam khenkhat thahat in khenkhat thahat kei ding hi. Tuate en thei leng, a kua gen nuam hiam? Hih gam sawmte hong kigawm kik zo ding hiam? Kheme sawm hi in gam sawm a cihna hi. Ki sawm hi in gam sawm a cihna hi. Lamdang thum vei hi a, Daniel a lian 2 ah, hih mi limpi ah gen in, Daniel a lian 7 teh, hih pen Nebuchadnezzar kumpipa hi. A lian 7 teh Daniel tungah lak in, mamun a lian 13 ah Johan tungah lak lai ve. Hih maw, nang le kei a dinga i nuntakpih ding, i sih le zong i sih ngampih dinga thuman thutak a hong om hi Topa ahi ve. En le hang, sik le tungman kigawm na muh mah bangin tua kumpi gam ukte in kigawm ding hanciamin zi le ta in kiman ding uh hi. Ahi hangin sik le tungman kimat thei lo ahi mah bangin a kigawm thei kei ding hi. Tun hih sik le tungman te en le hang, gam sawm pen Zo mah gam pen a zo om lo. A zo om lo, a sim ah a zo om lo in, a hang amau le amau kikhen kham in gam sawm pha lian in, England, Germany, France, Spain, Portugal, Switzerland, Italy, Hungary, Vandals, Ostrogoth, gam sawm ang kikhen lian in. Tua pen kheme 10. Tua lakah kheme 10 lakah kumpi gam khat pen, pawlkhat pen sik za khauh dingin pawlkhat tung man za nip ding. England khauh mahmah, France, Germany, Spain khauh lai. Tua leh Switzerland, Italy, Hungary, Vendors also got the hong om nawn lo e. Tua pen Mangmuhna lian 7 ah ki 10 hi in, ki thum votkhia, ki neu khat hong po cih hong maw. In hih gam 10 laitak khit teh bang a hiam, a dang gam om lai na. Lamdang mahmah maw. Jesu kum ding ta hi ve. Suangtum pen Topa Jesu gam hi ve. Mah suno, gam dang om nawn lo, hih gam 10, England, Germany, France, Spain, Portugal, Switzerland, Italy, Hungary, Vendors also got. Tua Hungary, Vendors also got teng tang a Papal State ci-in, tua Pope in a tutna mun Vatican khuapi ahi ve. Tua pen mit nei a, kam nei a, mihing bangin pau in Pasian gensia hi, thukham lai hi, mi siangthote that hi a cih pen ahi ve. Daniel 7:20 maw. En le hang tua bang gam dang om nawn lo pi guai. Gam dang om nawn lo pi, gam dang pen hiah Topa Jesu hi ta lo maw, a tak a. In a hun om nawn lo e. Hih lai-ah nang le kei ni mah si ding a, a hun gam sawt het lo, ei hun hi ta, ei hun, tu hun lian a, i up hang, i up lo hang. Gam dang om nawn lo pi. Genkholhna a vekpi in a tangtung khin ve. A kum in a tangtung ve. Tua pen i up theih ding thupi maw. Kumpi nung kua in hong phut ding hiam, hong phut ding pai le hang maw. Tua kumpite amah laitak un vantung Pasian in a bei thei lo ding kumpi gam hong phut ding hi. Tua kumpi gam kuamah in zo zo lo ding a, tua gam in gam dang khempeuhte zo gawp in a kip tawntung ding hi. Hiah England, Germany, France te om sung lian a Jesu hong kum ding cihna hi ve. Gam dang om nawn lo, Jesu hong kum ding bekin a sam. Den a i gen khempeuh pen a literally in a kum in tangtung e maw. Babylon khit teh Medo-Persia te uh kin tuate tangthu in sut leng zak lo thei maw. Greek te, Greek te pen Rome, Rome te zo. Rome, pagan Rome pen papal Rome hong suak ahi ve. In Rome ah kumpi, milim bek kumpi pen Christian kumpi suak mi meh. Tua Christian kumpi a suah hun laitak ding ahi ve. En le hang. Tua sang dungin kumpi gam dangte bang ci hiam cih en suk leng maw. Tua bang ka et laitakin kuamah khuk loin mualtung pan suak tumpi khat hong tumsuk a, sik le tungman kigawm milim khete deng panin a kitheh dan hi. Thakhatin sik, tungman, sumngo, ngun le khamte kitam nen gawp a, khuakhan lai-a an siza bangin lengmang hi. Huih in lengmang khin ahih manin themkha beek a kimu nawn kei hi. Ahi hangin tua suangtum hong khangkhang a, mual ciah hong pha-in leitung khempeuh gim hi. En leng hih tangtung nai lo. Dena i gente a vekpi in tangtung khin. Piang khin. Na up hang, na up lo hang i mai-ah om ding. Tua takteh Daniel in Nebuchadnezzar kumpipa kiangah a mang a genteh, Nebuchadnezzar kumpipa in gupna a ngah dia guai. Hei ci gen hi, gentehna, dawk in nong ci thei dia. Pope thu gengen hi ve. A mimal in bel a ut leh Pope in nong gupna ngah thei. I gen pen a institution a kiphuhna dan, a kilamna dan, Pasian phuh hi lo. A cih leh a mimal in bel Nebuchadnezzar bang gupna ngah ding maw, ngah lo ding, en lai sin ni maw, ei khentat ding hi kei, Pasian khentat ding hi maw. Ahi hang hih lai-ah tua bang a mang mu, a mang khempeuh, Daniel in a gen khit liante bang kammal pau a en sin uh a leng uh a. Daniel in mang le khenate a gen khit ciangin Nebuchadnezzar in Pasian tungah bang gen a. Kumpipa in hih thu thupi hong gen thei na hih manin na Pasian in thuthuk a lak pasian khempeuh sung pan a lianpen hi. Kumpite tunga Topa hi, ci hi. Pasian a liat dan thei maw? Pasian a gol dan thei maw? Pasian in na khempeuh hih thei hi ahihna, piangsakpa hi ahihna thei. Pasian thei ahi ve. Ken ma nuntakna koici ding bel thuk a. Tua bangmah in tu laitakin Roman Catholic-te kiphuh dan bel man lo e. Ahi hang a mimal bel gupna a ding mi om tham thei a. Tua man a Mangmuhna a lian 18 ah, ka mite hong paikhia un ci. Ama siatna tawh na sia khang lo ding hong paikhia un. Topa na sawm. Hih tawh kisai tawm khat cik, milimpi en pak le hang. A tangtun dan, Nebuchadnezzar mang pen, kham lutang pen Babylon hi a, a taktakin tamai sungah en le hang, BC 605 kum pan kipan 539 ciang dong uk in, 539 kum teh Medo Persia ten simin, ngun kumpi pen Medo Persia hi. 539 pan 331 kikal sung Medo Persia ten thu nei ahi. Tua takte tua pen 331 kum tak ciang, a gil sung ngo teng pen Greek kumpi hi. 331 pan kipan 168 ciang ukna nei, leitung bup ah lutang khat bek, kumpi gam khat bek. Tua ciang 168 kumte Rome kumpi hong khang in ah, 168 pan 476 ciang AD hi ta maw. AD 476 cih pen AD kum 4 kum a Jesu hong suak in, AD 27 kum a kici kum in, AD 31 kum a hong si in, tua khit ni 40 khit teh vantung kahto in, AD 31 kum a Stephen hong si in, te i et takte AD 96 kum te John tuiphum pa in mang hong mu in, 96, 98 kum hong ciang hong si in, tua khit teh nungzui khit khempeuh pen om nawn lo in, tuate Khristiante a banban hong khangto in, tuate i thuman thutak pan hong pial pianpian in, 321 kum te Constantine kumpipa Khristian hong suah mingmek te, Khristiante Sabbath ni pen Sunday a hong khek in, tun en Sunday a zang i ve. Hih en le hang, a gen khawksa tampi tak tung pen a tung nai lo bang om hiam cih leh hih bek ai ve. Jesu in a gam hong phuh ding bek in a sam ai ve. Tua mana bang hun teng hong phut ding. En le hang, genkhawlna teng khempeuh tangtung ta in. En a tangtung khinsa teng i theih takte a tangtung lai ding zong tel lo a, hong tangtung ding hi. Hih leitung a ip la huan zong na huan. Gupna a ngah nuam takpi mah i hi na. Gupna i ngah nuam takpi leh i nuntakna kikhel. Kikhel kul ing e. In Topa Jesu dena i le sin mah bangah i pasal masa si khin. I pasal thak tawh i nuntak teh, i pasal thak i nuntakna i nuntak kul ing e. Tua pen ei le ei i khentel ding, gupna i ngah takpi i nuntakna hong kikhel ding. Gupna a ngah nuam takpi leh gupna biakpi a a ngah thei dingin Topa'n mimal khempeuh thupha hong pia ta hen.